Saludu a totus, est torrau cun nosus Mario Cadelano, astrofìsicu de s'Universidadi de Bologna e de s'Istitutu Natzionali de Astrofìsica. Sa prima pregunta po Marieddu est, naraisì ita est un'istedda? Ita est un'istedda? Ndi bieus unu muntoni in su chelu e funt bòcias, bòcias de gas idrògenu ca funt boghendi unu muntoni de luxi, unu muntoni de radiatzioni. In su centru sa callentura est talmenti arta ca su gas idrògenu si fundit fromendi un'elementu prus grai, s'èliu, e custu processu creat unu botu de energia Ca arribbat fintzas a. Est sa luxi ca bieus. Sa luxi ca bieus nosu. Luxi de dònnia frecuèntzia, radiatzioni de dònnia frecuèntzia. Poita is isteddas bogant a fora totu custa energia? Non podint istai aici. Est una gherra. Si dda podint tenni custa energia. Poita de una parti teneus custa bòcia de gas idrògenu e sa gravidadi cumenti cumenti scieus at a bolli a fai collassai, at a cracai totu, cracai totu totu sa materia chi nc'est. S'atra parti nci funt custas reatzionis de fusioni nucleari ca bogant a foras unu sciocu mannu de custu idrogenu ca si fundit fromendi eliu, a su mancu in su soli, in su soli custu custu est sutzedendi in su soli, ca est boghendi a foras unu sciocu mannu de radiatzioni chi balantzat sa pressioni de sa gravidadi.